Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Azira Salsabila dari kelas 1C, D3 Keperawatan. Di sini saya akan menjelaskan proses latihan napas dalam dan batuk efektif. Tujuan dari adanya latihan napas dalam dan batuk efektif di sini adalah nafas untuk meningkatkan kapasitas paru dan mencegah adanya alektasi. Tujuan dari batuk efektif di sini adalah untuk memperlancarkan keluarnya sekret dari area pernapasan. Alat-alat latihan nafas dalam dan batuk efektif. Pertama, di sini ada handuk, di sini ada perlak atau pengalas, di sini ada kom yang berisi tisu, ada masker, ada handscoon bersih, ada bengkok, ada pot untuk menampung dahak untuk pemeriksaan laboratorium, ada hand scrub, dan ada desinfektan. Selamat pagi, Ibu. Selamat pagi, Sus. Ibu, perkenalkan nama saya Suster Azira yang akan bertugas di ruangan ini dari pukul 8 pagi sampai pukul 2 siang. Apakah benar ini dengan Ibu Susi dari Bojonegara? Ya, benar. Ibu, bagaimana kondisinya pada pagi hari ini? Alhamdulillah sedikit membaik. Baik, Ibu, pada pagi hari ini saya akan melakukan latihan nafas dalam dan batuk efektif dengan tujuan memperlancarkan pernafasan Ibu dan mengeluarkan dahak Ibu. Apakah Ibu bersedia? Ya. Baik, jika Ibu bersedia, saya mempersiapkan alat-alatnya terlebih dahulu ya, Bu. Yang pertama, kita cuci tangan dengan menggunakan hand scrub. Setelah itu, kita pakai masker. Yang selanjutnya kita atur posisi pasien dengan menggunakan posisi semi Fowler. Ibu, maaf saya bantu ya, Bu, agar duduk. Yang selanjutnya kita pasangkan handuk kepada pasien. Maaf ya, Bu, saya pasangkan handuk. Setelah itu kita pasangkan perlak di paha pasien. Lalu kita letakkan bengkok di atasnya. Baik, Ibu, kita mulai ya, Bu, latihan nafas dalam dan batuk efektifnya. Ibu bisa buka maskernya. Baik, Ibu, kita mulai ya, Bu. Yang pertama, Ibu tarik napas, keluarkan dari hidung. Lalu yang selanjutnya, tarik napas lagi, keluarkan dari hidung. Selama 3 menit ya, Bu. Kita mulai ya, Bu. Ibu tarik napas dari hidung, keluarkan dari mulut. Tarik napas lagi, Bu, dari hidung, keluarkan dari mulut. Tarik napas lagi, Bu, batukan. Ini, Bu, tisunya. Terakhir, bereskan alat. Maaf ya, Bu. Dan posisikan pasien kembali seperti semula. Lalu lepas handscoon. Dan masker. Ibu, tindakan hari ini sudah selesai ya, Bu. Bagaimana perasaan Ibu setelah tadi saya melakukan latihan nafas dalam dan batuk efektif? Lebih enakan. Baik, Ibu, saya permisi keluar dulu ya, Bu. Dan nanti dicoba ya, Bu, di rumah latihan nafas dalam dan batuk efektifnya seperti tadi caranya. Oh iya. Baik Ibu, saya akan keluar terlebih dahulu dan saya akan kembali lagi ke ruangan ini pada jam 1 siang untuk membawakan obat kepada Ibu. Saya permisi keluar dulu ya, Bu. Ya. Mari.